Iko Agartala ni mwkhra twi phaimani. Baksa kalaijak. Aswk muya bag thainai. Iko naidi tabuk mano tondi phaikhe. Hello bayapsong, haino hai lamsogo norok jotono nani kwtal video o. Tabuk hinkhe chwng hachugo muya phaina bagwi thangna nai tonglaio. Ayo. Radhanagar. Radhanagaro eklogi malainai chamajik songbai bus kai thanglainai chwng Hejamara phaisingo. Hejamara yang Subul chwngni hachugo thangnai ta norok ani vlog no choyawi nai tongdi. Watwi sile. Chalo. Riksa kaisa tabuk borok kotorma kaisa nangani. Norokno bwswk muya mano. Ongkhor maliya ulta upilwi thwina naithaka. Twi phaiwi riksa bo kasari bai ya. Oikhana bike o thutalai mani kothok twi tongma. Sokphaikha Radhanagaro tak ticket nahana bagwi naising tongo, chini naisingno. Sarok yakung khe naising tonglaijak. Tamo se mal bakha gas pura. Khanai gere ang group bai bo kaitok ma haino ha. Watwi si phaijak eko tini hachugo muya phaida mano muya. Chwng sokphaikha finally o jaga o, Hejamara o. Tabuk thangnai eko Aisri hotel o mai chalaina pho. O tongo yang mamui. Asa karai kotorma o am mangnai no. Iko Agartala ni mwkhra twi phaimani. Baksa kalaijak. Chao. Naigena? Chikon ya, ban thokle naigena bwswk ma khaba. Amra chalainai tabuk, amra chama pore se thalainai. Muya phainani, muya da mano saimaliya watwi kha khable. Nong oro jamni bwthai kwrwi da. Tam or bo rohsa, nogo ba kachara. Borok no siya jat rok twi phai. Ai, ko biko. Kaham khe nuhurya, khakdi hai phano nuhur tongo. Tabuk hwnkhe Kajoli Baisong hotel o mai chai tonglaio, iko nahar yang mami bok tongo bobo khai. Tabuk thalai sinai iko tom tom bai se chwng tak muya phana thanai. Rama Rama nwng tak chaloknai na? Heno chalok kharang da? Naigena? Tabuk thang tonglai chwng muya phana bagwi hachugo. Iko nahar rignai kwtal kormon chumo kormon kano. Yang khe kosom chumo kosom kano yang ang khe. Oh, finally chwng tabuk lam rwlaikha thana bagwi. Ano tul liwi aswk tlang phai sible. Mama. Khuluk rwnai da? Juta khuluk rwnai da? Picnic obo baino tini chakum rok bai picnic wng sinai hachugo. Je nangya hinai masa yan sare. Hari chocolate rok si gori bisingo Doraemon rok. Ya kare bed phuru kare bed. Obo si chocolate tabuk ni jora rok ni bwswk mar. Oro bo chocolate. Kwsaran tei se tasini hai. Nahari ko. Tamar. Chocolate bisingo. Jelly, jelly. Oh, baba. Oh, kumui. Aswk bolongo thana nangya jar hachugo twi di mase. Or se bathak ri rijak se muni koto khe. Bisi bolongo ham nangya ja. Ang khe mansi tokha bormano phajing thangwi. Ang na hine. Oro sibo mosa bo nok ta. Oro nya. Mota morogo tang hino. Ehe, nadi ko oro se khungsa tangwi kunuya kunuya loss khai sikang tate khungsa tang tongjak ka oro. Hingke ba magana ya de ba ma kok ta. Ready wngkha yang nahari ko bolongo hamnani. Muya da mano maya samile. Bolong bwthang. Oh my God. Thik thik thik. Iko lama oro. Oro se chini muya phaijaknai jaga. Thangkha, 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 thangkha. Mo sorkar bus bwla sa? Oh, bandal bosong sinamo. Mama no maya sai mali. Saboni lekha jak yang. Nang bayango. Ma phadi bolongo muya phani rok walai mani ma tam kha. Phadi. Saya kuya phal ri kha ko. Mar bab jamai jaka tam saman. Ah, kong saman sinu kya ko. Nung tam nung tong sa. Nung sana kudung mang tong hingka. Video bo phone buka camera khaya rok hine phadi. Oi, chamani yang phade. Ayo. Tujak nong no phunuknai, muya phaibai khe bwswk mankha do, tabuk chwng phai silai gana ho. Jak ma tang khe. Bisingo habwi. Ang le muya rok waisa phano phaiya kho bolong bisingo. First time jamo? Cherai phuru chini hugana rogo haino. Oh, nung tang tang mwkhang kai tham la ha kobor. Ang waisa. Diko. O ma. Muya phaji tong mana jat. Phaji phao dori phaji. Are mo khai kare bande. Moda. Tam siga bono. Hai. Moda. Mo tam ke chana ne. Pura jiko. Hane. Gila mo. Khwichang da mo. Khamta rok sing khna. Tam bukhang bo. Khwichang no khwichang muya khota. Chuma tam jani malai khai ko. Nagira bising tap tong. Phok phok sing tong la. Oh, mushroom botok le. Wah, bangmani mushroom. Kharap wngkha pura. Naigari bom tok bai. Oro bo hupre jak rikha. Mo khe khali buphang tano, khali buphang tano, buphang tano. Tho, chini muya nai philai gana. Chamajak. Ayuk, thambai bar kha takle. Yang phade, lama kira sama jaga chwng. Kolman, kolman. To swng mangra kha chwng muya bag thainwi. Iko naidi tabuk mono tondi phaigana gari o. Ar pore na phai, teisa phai phainai chwng. Ang chamai thangwi bo tongo bag. Mar khai lengkha. Gorom kha. Hakhe rogo muya waisa phano phaiya kho. Ayo! Niko. Ai, bo muya kaham bai. Phaiba kang. Mo mata se sal pirma hai su. Ye, koro kasi muya kaham ma. Iko, marang suka. Nwng khe tamo guard dadi tong? Guard. O ma, tukujak tei haino tokhola sarja twi buljak. Ma hamle chwngbo tei bwsa ang bo tonijak hwnkha. Ma. Chwng tei kaisa digi phailaijak. O ma. Naidi tamo kha, o ma. Tukujak tei haino thamle. Oh, muya phalnai rok bwswk kosto naidi. Hatono da phaina hadi. Amo bagwino muya khato chwng hai je dam hwnkhe aswk kheno paio. Khaya. Aswk muya phalnai phaina rok bolongo kwbangma bwtwi khe ma phaikha na. Tam, tam kha. Homa, homa, kolom sukha. Tamo. Phaidi. Nwng, chwng tei kisa, ai, phaina dikho na, phailiya. Phaina dikho, phailiya. Phaina po. Bo phaiya aro na to kwbang kwbang manjagwi. Iko. Ala ani jiboni. Ma phaiya ko. Ay, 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 ay. Ay, iko, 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 iko. Amayo. Tam sung toroi toroi khan phikungo norok. Bokha rogo khiklai kla nango. Hai. No an phikungo to didi, muya. Thika yang tele phaika bende okhonai. Okhonai lama sikere nai no tini. Ma bang sukha ble jeng man sukha. Ih, kayang kwbangma. Yang ya sal phainai phaio sin logi. Karang, karang, karang. Oh, yang ya, yang se. Di khuk di. Dadi, ano da sai tong bag na oi. Ma, mansuk bole chwng muyo. Ang khe bosta no wansuk tongmani. Thaisa ma khabole. Finally chwng muya phai ta phirok tonglaio. Mansuka, mansuka muya pa. Chwng first time muya phai ma mansuka. Tamo nwng muya phai phai mana bom dana nana kiri. Pura iko sam khuka sara kiri ma. Oro ni bom tok pura talka oro khlai jak thai rikha. Mama, mama, thika, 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 thika. Norok bai nogo thang malai. Tang khlai thangkha bo. Nogo thangwi malai sinai no kaham pura kwbangma phunuknai. Muya khuk buro bwswk ma haphar gondo. Khuk akhe kom sin thang chuana. Tama. Khuk ma siknai tongna ko. Khuk de. Na hana phai de kongsa kolokma. Chalo. Chalo. E ba, thangna thangna se phailaio. O ma, wa khai thangna ma ko ko. O kumui khe bwrwi khe no. Punjab ni se Punjab, Sindhu ni se bwrwi sade. Punjab. Tongno muno tokha. Thaya po, bo bai tong sina po. Bendal. Puro sa kwbangma khuk baina puro tin thilen. Khuk khuk laio, chap chalaio. Take vlog malik, khuk sunai. E, mahanyo mokol, e, mahanyo. Naisila naigana, naisaba, mukha kisa phungla. Ha? Direct oro no songwi. Nogo bati. Tini hinkhe ang church o phaijak, eko chini church o father, sister tei brother rokno flowers bouquet riwi risa rok rina nailaio. Tini feast day. Holy Cross ni father. Holy Cross Fathers and Sister Jocelyn is the superior in Damdamia Holy Cross. On this special day, we also have another friend of us. Photo bujana nai tonglaio, father rok, sister rok, brother rok milai ko. Tabuk hinkhe mai chana bagwi yang online rok laijak tongo.